Jadi sebelum kita membaca kitab Hidayatus Salikin, sama-sama kita membaca Astagfirullahaladzim dengan niat mudahan diampuni segala dosa, dosa kita, dosa orang tua, dan dosa seluruh muslimin muslimat mudahan diampuni. Dan yang kedua kita membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mudah-mudahan dengan berkat kita membaca itu kita selamat dunia akhirat berataan. Oke, kita mulai nih. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Ala bihi mana wa syekhuna. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ighfirli wa liwalidayya. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa karim wa azim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim, adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharad dahirin. Radhiyallahu anna wa ankum wa anil muslimin. Wa qala radhiyallahu anhu. Dan berkata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, "Fala tumazih ahada wa in mazahaka ghairuka fala tujibhum wa a'rid anhum hatta yakhudu fi haditsin ghairih wa kun minal ladzina idza marru bil lagwi marru kirama." Nah, di sini kita membahas setelah pembacaan kitab Hidayatus Salikin, membahas tentang masalah maksiat mulut gitu lah semalam lah, ya. Membahas tentang maksiat mulut. Nah, jadi salah satu maksiat mulut yang dibahas di sini di dalam kitab Hidayatus Salikin tentang masalah canda-candaan, gurau-gurauan lah, ya, begagayaan dah. Ada nang begayaannya tu disuruh, ada jua nang begayaannya itu harus, ada jua nang begayaannya tu hukumnya haram. Nah, itu ada yang semalam dikisahkan tentang masalah begaya-begaya nang haram, bercanda-canda nang haram itu nang menyakitakan hati urang. Nah, itu hukumnya haram. Nah, itu. Dan jua ujar sidin, ujar Imam Ghazali semalam dikisahkan bahwa kita jangan terlalu sering disuruh begegayaan. Jangan terlalu sering, dikaranakan ujar sidin semalam apa? Kalaunya urang katuju begegayaan, katuju begegayaan, urang itu berarti hatinya tu rancak lupa. Itu yang rancak lupa, lupanya lawan Allah Ta'ala. Nah, itu nang kada disuruh ya kalabihan, itu nang kada kita perbuat. Nah, lupa Allah Ta'ala, siapa lagi nang kawa menyelamatakan kita mun kita lupa lawan sidin nih? Nah, itu nah, biar. Nah, itu tu pang pendapat sidin dan nasihat sidin lawan kita. Mudahan kita bisa mengamalkan begamatan ya kalau. Tapi kena ada jua nang disuruh bercandaan tu, disuruh ada jua. Ada kena nang disuruh. Nah, salah satunya menghibur hati, nang hati tu umpama galau kan dihibur boleh aja. Ya kalau ya, itu boleh. Kada haram hukumnya, kada haram. Ya, kada haram. Nah, ini perkataan Imam Ghazali nih. Kita baca artinya lah ya. Dan ujar sidin, jar Imam Ghazali rahimahullahu taala di dalam kitab Bidayatul Hidayah, dan jangan engkau pergurau-guraukan akan seseorang, jangan engkau canda-candakan orang itu. Jadi urang-urang ni diulah bahan candaan, jangan ya kalo, jangan. Makanya Iqbal kah diulah urang bahan candaan. Oh, gendutnya, lalu si gendutnya itu diulah bahan candaan. Itu tuh biasanya kaya itu pian. Tapi si Iqbalnya ini disambat gendut, inya kada ketuju. Nah, itu tuh pian. Nah, lain Iqbal ni wali Allah Ta'ala, ya kada apa-apa lah ya. Nya senang aja dicacandai, kada jadi masalah lah. Cuman baik kada usah gin ya lah. Ya lah ya. Nah, itu. Itu sebagai contohnya kaya itu. Jadi jar sidin jangan digurau-guraukan akan seseorang jua pun. Maka jika memperguraukan akan dikau oleh orang yang lain daripadamu, maka janganlah engkau jawab akan dia. Badiam aja kita. Nah, itu maksudnya ya kalo, jangan disahuti jua, jangan diherani jua. Nah, itu tuh ya. Jangan jua dibahas ya kalo, dah badiam aja. Nah, itu suruh sidin, itu perintah daripada Imam Ghazali rahimahullahu taala. Ujar sidin nang kaya itu. Dan berpaling engkau daripada mereka itu. Berpaling bisa jadi bajauh kah kitanya ya kalo, ya. Tapi mun urang kada tersinggung pang, ya lah. Mun urang tersinggung kada usah di situ aja dulu, pura kada tahu aja ya kalo lah, ya. Pura kada tahu. Hingga masuk ia, hingga lain nang dikisahakannya itu di dalam kisah yang lain daripada itu. Nah, itu maksudnya perkataan lah, ya. Jadi munnya inya lain lagi kisahnya, kisah nang hanyar, dan kisah nang hanyarnya itu kada masalah nang menghina urang dengan candaan, kada apa-apa. Ayo kita lawani lagi bapandir, kada jadi masalah ya kalo. Nah, itu tuh maksudnya, ya. Seandainya inya sudah ampih bakisah nang bacacandaan tuh, ya kita bakisah pulang, kada jadi masalah lah. Bakisah. Nah, jadi di waktu nang inya bacandaan tu aja nang kada kita herani tuh. Di waktu bacandaannya aja, di waktu inya kada bacanda kita herani ya kalo. Dan jadikan dirimu itu daripada orang yang apabila lewat, apabila menemui, kaytu ja gin lah, lalu tu menemui kan. Jadikanlah dirimu itu apabila daripada orang yang lewat mereka itu, maka berdapat yang sia-sia. Artinya jangan sampai urang tuh jadi sia-sia tuh berdapat lawan kita, nah itu nah ya. Maka jadikanlah dirimu itu dengan sebab mereka itu akan kemuliaanmu. Nah, kaytu ja bahasanya lah ya. Bahasanya kaya itu. Jadi kita ni sebagai urang nang Islam, ujar Imam Ghazali, urang nang baiman, urang nang belajar, ya kalo, urang nang cinta lawan Rasulullah, jadikan diri kita ni jangan maulah urang ni kada bapaedah. Jadikan urang lawan kita tu sekira bapaedah. Itu maksud sidin ya kalo. Mun seandainya jua nih kita sudah kada mulia, kita jangan jua mambawai urang sekira kita tu kada mulia, jangan jua. Nah, itu tadi. Nah, sebagusnya tu kita ulah urang tu mulia ya kalo lah. Jangan sampai urang nang sudah hancur kita ulah hancur, sakit banar kita ya kalo lah. Jangan, jangan, jangan. Nah, itu maksud sidin ya kalo ya. Maksud sidin kaya itu. Nah, kita balik nih. Ya. Dan lagi kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala di dalam kitab Arba'in fi Usuluddin, "Wa'lam annal yasira minhu fi ba'dil awqati la ba'sa fih, la ba'sa bih, la siyama ma'an nisa was sibyan, tatyiban liqulubihim." Wa nuqila dzalika an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, lakinnahu qal, "Inni la amzahu wa la aqulu illa haqqa." Itu sabda Nabi itu. Dan lagi berkata Imam Ghazali, ketahui olehmu, ya penuntut ilmu agama, bahwasanya sedikit daripada bergurau itu pada setengah daripada beberapa waktu tiada apa, kada papa, nah, itulah, kada jadi masalah, ujar sidin, asal sedikit, kata Nabi. Dan istimewa pula, lebih baik lagi, lebih bagus lagi kepada perempuan. Nah, itu tuh ya. Jadi mun wadah bibinian kita bisa bagaya itu lebih baik lagi disuruh lah bagayaan lawan bibinian. Tapi nang dikenal pang leh. Itu kalau An-Nisa di situ anunya alif lamnya bibinian nang kaya bini kah, kaya dingsanak kah, ya kalo pian. Nang kaya siapa lagi ya, ading kah, bibinian ya kalo. Tapi mun bini urang jangan lah. Atau janda mana kah digayai jangan jua. Leh. Tapi munnya ada jodoh silakan ya kalo. Leh, pian kada papa. Ini makhluk Allah Ta'ala jua lah. Kada jadi masalah, kada papa. Nah, itu tak disuruh lah. Amun bibinian, kakanakan disuruh kita begayaan, ya. Disuruh begayaan. Dan kanak-kanak yang kecil, karena menyukakan bagi hati mereka itu, hatinya senang. Itu Nabi. Dan maka adalah yang demikian itu dari Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, dari Rasulullah kaya itu sakalinya sifat sidin. Lawan bibinian kada menyakiti, pian. Lawan bibinian jua katuju bagayaan, lawan kakanakan pun sama katuju jua bagayaan. Setengah sifat lah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuhan kita tahu, alhamdulillah ya kalo pian. Alhamdulillah, mudahan kita kawa maamalakan pelan-pelan ya kalo. Pelan-pelan kita kawa maamalakan. Lawan bibinian ya kalo. Mudahan kita ni ramah tamah ya kalo kakanakan. Asal muasalnya kita ni penyarikan, mudahan kada lagi sudah ya kalo pian. Mudahan ya kalo. Tetapi ia bersabda bahwa, ujar Rasulullah ni lah, bahwa aku, jar sidin, bergurau, aku ini bercecandaan, dan tiada aku berkata-kata melainkan dengan sebenar-benarnya, melainkan dengan apa adanya. Nah, itu tuh lah, ya. Itulah Rasulullah nih, itulah Rasulullah. Rasulullah bagayaannya kaya itu, kada ada dustanya tuh kalaunya sidin bagaya, ya. Ataupun kalau sidin bagaya pun kadada menghina-hina urang, kadada, atau menghina ras urang kah, atau menghina baju urang, kadada nang kaya itu sidin bagayaan tuh. Nang murni itu nang sidin bagaya itu apa adanya, dan urang itu jua kada sakit hati. Nah, itu bagusnya. Itu bagusnya, setengah daripada sifat Nabi kaya itu ya kalo pian. Inya macam-macam pang sifat Nabi ini, ada nang pemurahnya ya kalo pian. Bisa jua pang sarik. Nabi itu bisa jua sarik lah, kadanya nang ramah tamah aja, kada, bisa jua sidin sarik. Bisa karena apa? Karena agama. Ya, itu pang Nabi. Jar Nabi, mun aku dihina, aku kada jadi masalah. Tapi kalau agama aku dihina-hina, oh, aku nang badahulu, jar sidin, sarik. Katimbang lawan nang lain, aku nang badahulu sarik. Ya kalo lah. Nah, itulah Nabi. Itu Nabi. Dah, nah, leh. Dah. Maka adalah pada suatu masa, suatu masa, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda bagi perempuan yang tua, yaitu mertua sidin. Mertua Nabi sallallahu alaihi wasallam, demikian katanya, "La tadkhulul jannata ajuzu, azuz." Itulah ya. Ada jua nang madahkan ajuza, ada jua lah ya. Jar Nabi, kada bakal masuk surga orang nang tuha. Nah, itu telah. Orang tuha kada masuk surga nih ya. Nah, itu Nabi sabda ya kalo lah. Ya. Ya, jadi itu pang. Nabi pang bersabda ya kalo. Yang tuha-tuha masuk surga nih. Maksudnya dia itu pang. Lalu menangis, lalu menangis ia, nah, menangis mintuha sidin, ya lah. Ya. Menangis mintuha sidin. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam baginya, ujar sidin, sesungguhnya karena di dalam surga itu tiada orang nang tuha, melainkan semuanya itu muda, kira-kira umur 30 tahun atawa 25. Maka tertawa mintuha sidin. Nah, itu telah. Kembali muda. Jadi di surga tu kadada nang tuha ya kalo, maksud Nabi itu kaya itu. Cuman gaya sidin gaya begaya. Nah, itu pang Nabi lah, masya Allah. Ini luar biasa lah ya. Nah, bininya segala sesuatu tu dengan kebijaksanaan, nah, pian sidin. Apa, innama bu'istu bimakarimil akhlak, ya Allah, ya. Aku jar Nabi diutus di muka bumi ini dengan menyempurnakan akhlak. Akhlak itu adab dahulu ya kan, ilmu nomor dua ya kan, kaya itu tuh Nabi. Sidin berdakwahnya kaya itu cara sidin ya kalau akhlak dahulu. Kaya ya contohnya mungkin kaya beadab, mungkin kaya bececandaan nang kada dilarang. Nah, itu tapi akhlak berataan tuh. Itu sidin, gaya sidin lah, kebanyakan gaya itu. Gaya sidin akhlak dan adab dahulu nang sidin utamaakan ya kalau. Adab. Nah, kaya kita ni jua kaya apa adab ya kalau pian lawan Allah Ta'ala dulu permulaan sebelum kita berbuat ibadat ya kalau pian. Imbah itu pulang adab kita lawan Rasulullah yang kedua tuh. Yang ketiga pulang adab kita lawan perguruan kita pulang. Begamatan ya kalau pian kita belajar ya kalau. Begamatan kita belajar ya. Soalnya itu disuruh pang ya kalau. Itu disuruh, Nabi nang menyuruh itu ya kalau. Nya kalau nya jar sidin, jar guru, jar bahari, mun masalah adab nih, jar sidin. Jar guru, mun urang itu beadab, ilmu tu datang sorang kena jar sidin, insyaallah. Ilmu tu datang sorang. Nah, tapi kalau seandainya kita kadada adab, adab kadada bisi, nah ilmu tu biar ada, itu hilang kena jar sidin. Itu hilang jar sidin. Itu hilang. Nya pusatnya adab, pusat segala ilmu tu adab. Nah, itu tah. Mudahan kita ni beadab lawan Allah Ta'ala lah, ya. Nah, itu. Paling kadanya dulu sebelum kita berbuat ibadat tu, anu, apa, merasa ya kalau ya, bahwa kita beribadat tu ini pang karunia Allah, ini anugerah sidin, ini kasih sayang sidin. Nah, itu banar ai pang nang diingat dulu ya kalau. Umpamanya di lain ibadat nang lain kaya bezikiran ya kalau pian. Nah, itu pulang nang kita ingatakan begamatan. Nah, makanya tu nang sawat sebelum nang apa, sebelum nang kaya kita baca burdah nih, baca astagfirullahaladzim itu adab tu sebenarnya ya kalau. Adab kita tu sebenarnya. Astaghfirullahaladzim li wa li walidayya, ya kan gitu tuh. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwat. Ya kan? Astaghfirullahaladzim, ampuni ulun ya Allah. Ya, itu isinya lah ya. Batu hati kita pulang tujuannya ke sidin pulang. Berharap jua lawan sidin jua, mudahan pian ampuni ulun. Tuntung sudah pian ampuni, alhamdulillah keadaan ulun sekarang nih nah. Ulun keadaan sekarang beribadat lawan pian, nah, syukurnya ulun. Nah, itu syukur pian. Nah, itu syukur tuh. Nah, kita tuh adab jua di situ, adab jua. Adab. Mudah-mudahan leh pelan-pelan kita pian melatih adab ya Allah. Adab. Biar kita ilmu ini ya seadanya kada apa-apa, yang penting adab dulu ya Allah. Adab dulu. Adab dulu kita biar. Ini kalau nya orang beadab nyaman jua ya Allah. Insyaallah, insyaallah nyaman, insyaallah. Kada ngalih tuh, insyaallah. Dan berkata lagi Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, bahwa bergurau yang sedikit itu tiada mengapa, tetapi jangan diperbuat adat, jangan dijadikan kebiasaan. Yakni jangan dibiasakan akan yang demikian itu, melainkan sekira-kira hajatnya jua, seadanya aja kata Nabi ya. Jangan diulah kebiasaan. Nah, itu jar sidin, jar Imam Ghazali lah. Sidin mamadahi lah, mudahan kita bisa maasi ya kalau insyaallah. Tapi kada ada pang pian ni maasi ya orangnya insyaallah leh. Seadanya aja ya, begayaan kada apa-apa, seadanya aja. Tapi pian ni niat begayaan tu kan handak maobati hati orang ya Allah, insyaallah. Nya asal niat aja, niatnya tuh. Niatnya handak maobati hati orang nang galau, boleh itu hukumnya. Bahkan disuruh tuh. Apa lu kada ingat pang hadisnya tuh kan, cuman bahasa kitanya leh. Jar Nabi tuh, siapa nang bisa mengobati hatinya orang nang beriman, orang tuh dibari kena 1000 bidadari kena di surga. Hah? Bidadari 1000 dibari. Membagiakan hati orang nang beriman aja. Mungkin macam-macam caranya ya kalau tak. Satu daripadanya tuh ya nang begayaan tuh. Ya nang basanda gurau tuh cara tuh bisa mengobati hati. Boleh aja ya kalau. Nah, cuman pendapat Imam Ghazali jangan dibiasakan. Nah, itu aja intinya. Jangan dibiasakan. Ada tuh kan. Kita asi iya aja ya kalau kan. Nya sidin anu apa? Insyaallah sidin terjalani sudah masalah itu ya kalo lah. Pasti ada tuh nang kada bagusnya tuh mun urang tuh maamalakan masalah pagayaan nih. Nah, itulah ya, pasti ada. Pasti ada, insya Allah. Percaya aja tuh kita lawan Imam Ghazali ya Allah. Munnya kita seandai kita nih kada percaya, alim mana kita lawan Imam Ghazali nih. Itu tuh, itu aja lagi kita anuakan dah. Apakah pantas nih kita sebagai orang nang sekarang kayak ini tuh, kita kada maumpati sidin? Nah, itu jawabnya. Pantaskah kita kada maumpati sidin jauh-jauh ya Allah? Nah, Imam Ghazali nang digelar urang Hujjatul Islam, nah, Hujjatul Islam, Qutubul Ulum pulang gelar sidin tuh. Hujjatul Islam tuh bahasa kitanya sandaran, sandaran hukum Islam, sandaran, sandaran urang nang berpegang, nah itu. Hukum tuh banyak diperpegangi nang dari sidin, nah itu Hujjatul Islam tuh. Nah, itu gelarnya sidin tuh. Yang kisah sidin, kisah Imam Ghazali, yang waktu sidin mengarang kitab apa itu, jar sidin, selama 16 tahun, ujar sidin, aku ini kada guring di kasur atau guring di lantai, yaitu aku guring, jar sidin, di apa, di wadahku duduk menulis kitab 16 tahun. Kan sidin 16 tahun guringnya di wadah panulisan kitab aja. Mun kita sako di mana-mana guringnya sudah lah. Mun kita nih ya jauh sudah ya kalau ya. Amal ibadat kita jauh, mun jaka batanding, kada usah gin tandingan ke situ tuh. Tandingan nang sekejap mata ibadat sidin gin kada sesamaannya. Ya, iyalah ya. Nah, ini. Jadi kita patut aja mun kita maumpati sidin, patut. Ya paling kada kita membenarakan dulu. Mun seandainya kita masih kada diberi Allah Ta'ala taufik untuk menggawi, untuk mengerjakan tuh apa nang disuruh sidin lawan kita, seandainya kita belum tegawi, nah kita yang mengaku, kita nang mengaku kita nang berdosa, itu benar lagi. Ya kalo lah ya. Coba, jangan sampai kita menyalahkan, nah itu aja intinya. Jangan kita salahkan. Sidin bujur lah. Nah, itu. Nah, jadi jangan dibiasakan, ujar sidin. Melainkan dengan sedikit, sekira-kira hajatnya jua. Seperti ia berkehendak untuk menjinakkan akan istrinya. Menjinakkan istri berarti liar bini lah. Liar sama ya, apa liarnya nih sako kira-kira lah. Nah, bini dua kan bisa jua tuh ya, biar lah. Nah, seperti menjinakkan istri dan menyukakan akan anak yang kecil atau menyukakan akan tetamunya. Akan tamu boleh jua, begayaan adalah bini, anak, lawan tamu, atau hajat menunaikan orang yang garib. Orang nang garib ni bisa jua diartikan orang nang galau kaytu lah ya. Galau tuh tulis kada apa-apa. Apa, Pak? Orang asing, Bang. Orang asing bisa jua. Orang galau bisa jua. Garib tuh. Orang asing bisa, orang galau bisa. Kai Iqbal kah galau pian, gayai, kada apa-apa ya Allah, boleh aja. Nah, ini ditulis benar. Memang tulisannya garib. Garib tuh asing ya kalau, cuman kalau dimaknakan tuh ya kurang lebih galau tuh namanya. Maka jika sedikit tiada mengapa, nah, tetapi dengan benar, tetapi dengan kada menghinakan orang, nang orang itu merasa terhina, itulah. Dan jangan dengan berdusta, maka yaitu tiada harus. Amunnya berdusta, kada bagus, itu tuh intinya lah. Mun berdusta, salah sudah tuh. Nah, itu tuh lah. Nah, jadi begaya tuh ala kadarnya dan apa adanya, ya. Nah, itu. Adapun perut, maka engkau pelihara akan dia daripada memakan nang haram dan yang syubhat. Maka apabila engkau bersungguh-sungguh menuntut yang halal, karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Talabul halal wajibun ala kulli muslim." Yaitu sabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mencari, menuntut yang halal, yaitu fardu hukumnya, wajib hukumnya atas orang yang Islam. Orang Islam hukumnya wajib mencari barang nang halal, ya kalo. Beusaha tuh maksudnya, beusaha kah, badagang kah, intinya mencari rajaki tah nang bisa mahasilakan makanan, nang makanan tu kita masukakan ke dalam parut. Nah, seberataan tu kisah nang halal aja, kada boleh nang kada halal, kada boleh. Kada disuruh kita mamakan nang kada halal tu, kada disuruh. Biar tinggi ilmu, biar kuat tauhidnya, mun masih makan makanan nang haram lain. Kada maumpati Nabi inya, ya kalo, kada sama aja inya maanggap Nabi tu anu apa, sama menghinakan Nabi sudah, intinya kaya itu aja. Nabi manyuruh nang halal, inya kada, ya kalo, luput banar. Sedangkan ilmu tauhid dari Nabi, ya kalo, pian dipakai. Nah, tapi nang dari kisah halal ni kenapa jadi kada dipakai? Ya kalo lah. Ya, itu. Jadi sama aja tuh, ya. Jadi kada bujur tuh mun urang itu tauhidnya kuat, munnya fikihnya kada, kada bujur. Kada bujur. Musti ada nang salah tuh, ya. Musti ada nang salah. Nabi menyuruh nang halal, ya kalo. Nah, itu sebagaimana contoh ulang di lain aja pang contoh lah. Contohnya urang nih belajar tauhid tapi kada besembahyangannya luput, luput. Nabi kada menyuruh kada sembahyang, ya kalo lah. Nabi menyuruh tuh sembahyang. Nah, setinggi-tingginya tauhid mun kada sembahyang luput, ya kalo lah. Kado tuh pian. Sembahyang tuh kado Nabi. Nabi menjulung kado nang paling bagus, nang paling baik ya lawan kita tuh sembahyang. Nang sebagaimana contohnya ya lah, sebagaimana kita contohnya ya. Kita tulak ya kalo ke Makkah. Tulak kita ke Makkah. Tuntung kita tulak ke Makkah, kita ingat anak di kampung halaman. Sayang banar kita lawan anak itu, lalu ingat apa kado nang paling bagus, lalu kita tukarakan kado tu di Makkah. Datang kita, kita julungi nih, nak, kado ikam, kado dari mama nih, dari Makkah. Ini paling baik. Nah, itu tuh, ya. Nah, itu tanda sayang tuh, seakan-akannya tuh nang kaya itu Rasulullah lawan kitanya. Sembahyang tuh kado nang paling ganal, ya lah. Nah, itu kado paling ganal. Bukan menyusahkan sembahyang ini, kada. Kada pernah tuh lagi ulun mendengar, melihat tuh urang nang sembahyangnya tuh kada melewati syariat lawan Nabi, kada. Sembahyang tuh bawudu, ya kalo, di antaranya syariat tuh. Nang kedua bapakaian, ya kalo, empat ya syariat tuh. Nang ketiga pulang belajar ilmunya sembahyang. Nah, ya. Nah, itu di antaranya aja ya kalo kan. Jadi kita seberataan pokoknya dang apa aja nang ada dari Nabi, mau ucapan, mau perilaku, seberataan kita benarakan dan kita gawi seberataan tuh. Mun kita tahu, ya kalo pian tahu kita, insya Allah mudahan kita tahuan. Nah, kita tahuan kita gawi berataan. Tanda kita yakin tuh bahwa Nabi ini benar. Nah, jangan bawayah-wayah, jangan nang bamasa-masa aja. Mun masa tauhid kita senang, mun masa fikih kita kada senang, luput kita. Salah kita leh, ya. Kada. Rasanya mun kada salah khilaf, ya kalo, di kitab tauhid kaya itu. Kalau apa aja nang datang dari Nabi wajib kita benarakan. Gitu kalo lah. Rasanya kaya itu kalo. Kitab tauhid nang mana aja. Karangan siapa aja tetap isinya nang kaya itu. Sedangkan nah, sekarang nang halal ini tuh kisah dari mana? Dari Nabi jua. Nah, munnya kita sebagai urang nang percaya lawan Allah, musti kita umpati ngintu. Ya kalo, harus gin betakun macam-macam, ini gawi selesai dah. Leh, kalau yang betakun kenapa disuruh nang halal, borenya pang leh. Kada usah, harus ditakuni lagi, kada usah. Kita belajar ya, kalau belajar jangan banyak takun, jangan bore. Nah, kaya Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu kada bore-bore, kada bisa bore, kada bisa banyak takun sidin, makanya begelar As-Siddiq ya sidin. Nah. Setelah ya, mudahan kita ni lah menerima, nah, mudahan pian apa aja nang ada dalam hadis, apa aja nang ada dalam ulama-ulama nang sudah diketahui bujur, kita mudahan menerima. Kita merasa diri kita ni kekurangan ilmu dan kita bungul, kita rasa dah. Kita yakin kita tuh kaya itu. Jadi kita nang bungul ini mun urang mamadahi, terima ya, terima, terima ya. Insya Allah terima, terima. Nah, di antaranya kaya itu ya kalo. Sedikit lagi lah. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, wal halal al-katsir. Ini kata ini Guru Juhdi bahari ini. Wal halalu katsir, wa laisa alaika an tatayaqqana bawatinal umur. Bal alaika an tahtariza mimma ta'lamu annahu haram, au tadhunnu annahu haram, dhanna yahsulu min alamatin najizah maqrunatin bil mal. Berkata Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, ujar sidin, yang halal itu banyak. Itu jar sidin. Bahalal tu banyak jar sidin. Jadi mun urang tu kada handak mencari nang halal tu, itu urang nang dusta jar sidin. Lah, ya, halal tu banyak. Dan tiada lazim atasmu bahwa engkau yakin pada batin sesuatu itu akan halalnya. Tetapi lazim atasmu memelihara daripada barang yang engkau ketahui bahwasanya ia itu haram. Amunnya di dalamnya itu kita kada apa-apa, kada tahu. Yang penting luarnya aja kita tahu. Nah, ya. Nang dalamnya itu jangan lagi ditakuni. Bahasanya kaya itu tadi, lain mun kita kasyaf, ya silakan. Kada nang mamakan, kada apa-apa. Seandainya ada orang menjulungi kita wadai, ya kalo, lalu kita ni kasyaf melihat kita, oh, orang ni sekalinya hasil inya menukar wadai itu dari nang haram, silakan kada kita makan. Cuman kada boleh kita maungkai ke hadapan orang. Nah, itu pula. Nah, dan seandainya jua tuh kita kada disuruh jua mamadahakan ke orang. Dan seandainya dimakan pun kada jadi masalah jua, dikarenakan nang kita tahu tuh nang batinnya, bukan nang luarnya. Nah, itu nah, ya. Kalau nang luarnya haram, jangan dimakan. Nah, intinya kaya itu. Mun masalah dalam, jangan, masih kawa aja kaytu lah, ya. Masih kawa aja. Nah, ini fikih ya kalo, ya. Fikih menjaga parut ya kalo. Ini jar guru jua, amun parut itu barasih, nyaman baibadat jar sidin. Mun parut tu barasih, nyaman baibadat. Lawan itu pang, ini minta maaf ya lah, pian salah satu tuh, salah satu pangantukan ya lah, ini betul lah. Ulun gin pangantukan jua, ya. Pangantukan lawan ilmu kada masuk tuh parut nang banyak isinya. Itu salah satunya. Coba parut dilapari, insya Allah. Kada pangantukan pang lah, insya Allah. Kada, insya Allah. Jadi kukurangi bisa, kada apa-apa kalau ya, kurangi. Kita hanya niat handak menjaga parut ya kalo. Ini semalam sudah, mata sudah nih, biar mata sudah, muntung sudah nih, parut pulang lah, itulah. Nah, itu mudahan kawa kita menjaga ya kalo. Atau engkau sangka bahwa adalah ia itu haram dengan sangka yang hasil ia daripada alamat yang nyata yang beserta dengan hartanya itu. Boleh, itu kada apa-apa. Nah, itu telah. Jadi munnya sangka-sangkaan aja tuh, kita bisa jadi ya kalo, kita bisa jadi kada menyalahkan ya kalo. Tapi kalau sudah barangnya itu nyata dan juga kita melihat inya mencari rezekinya itu dengan cara nang haram, jangan dianu. Atau kitanya kah, pian, jangan dimakan ya kalo. Baampun aja, kita minta ampun, minta rela lawan Allah Ta'ala. Iya ya kalo, kita sawat bahari bisa takesah, bisa tagawi masalah nang haram ni nah, kita minta ampun, minta ampun. Apa jar hadis Nabi, "Kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bih." Setiap barang, barang apa aja, kisah apa aja nang itu, nang daripada nang haram masuk ke dalam parutnya, amun kada bataubat urang itu, maka neraka nang lebih utama baginya kena. Nah, itu. Neraka nang lebih utama. Sebuting nang halus saja, halus, masuk dalam parut, kada bataubat, nah, itu neraka tuh. Nah, itu Nabi itu bakisah ya kalo, ya. Nabi bakisah. Dan ya, kita minta ampun ya kalo, minta maaf ya, kita seandainya bisa tagawi nang haram-haram, nah, mudahan kita kada handak lagi manggawi ya kalo. Di antaranya kan itu pang macam-macam, bisa jadi lawan anu apa, keadaannya kita berusaha tuh bisa jadi badusta kah, bisa jua kita dalam berusaha tuh curang kah, culas, nah, itu haram jua tuh, hasilnya haram. Hasilnya haram. Ya, itu di antaranya leh, di antara kita menjaga apa, menjaga parut tuh. Nah, sampai situ leh ya. Nah, mudah-mudahan ya kalo dengan, wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan dengan berkat pembacaan kitab Hidayatus Salikin, mudah-mudahan kita diampuni segala dosa dan mudah-mudahan kita ditambah dan ditingkatakan iman kita kepada Allah dan kepada Rasulullah, dan mudah-mudahan jua ditambah kecintaan kita kepada Allah dan Rasulullah, dan jua mudah-mudahan kita selamat dunia akhirat beserta guru kita, beserta orang-orang nang terdahulu daripada kita yang mereka mengikut akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وكرم وعظم على سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم يا ربي بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى طهر قلوبنا من كل اسم يباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك وأمتنا على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على محمد وحصل المرام. اللهم صل وسلم على محمد وحصل المرام. اللهم صل وسلم على محمد وحصل به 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 المرام. سلام سلام كمسك الختام علي.